He wiki hākinakina kua whakaritea ki Rotorua mō ngā wharekura kei raro i Te Aho Matua. Engari ehara te hākinakina i te tino ngako o te kaupapa nei, engari ko te oranga tonutanga kē o te reo rangatira. Tērā te kite a kanohi he whakataetae waka ama. Enari kē ko te kaupapa ko nā wharekura aho matua o te motu e hoe tahi ana i te waka o te reo rangatira. Koina te tūmanako, ā, ki au nei, ahakoa ka, ka toa te te kura, ko te mea nui ka toa tō tātou reo. I whakaarahia te kaupapa nei e Te Rūnanga Nui o Nā Kura Kaupapa Māori i te tau 2005, i te whakakorenga o nā kura reo wānanga mō nā kura kaupapa o te motu. Kia kite rātou he taiohi e kōrero Māori atu ana ki ōna hoa ki ā rātou kura, nā, ka taka te kapa ki roto i a rātou, oh! He mea nui tēnei. Tērā anō tōna iti i taua wā. Āe, i te tau 2005, mātou i kuraina i te Rangiāniwaniwa, he āhua iti noa iho ngā kura ki konei, engari he pai te kite i ngā kura maha kua tae mai ki te whakanui i tēnei momo kaupapa. Ko taku whakapae pea 100, 200 i tae atu ki te mea tuatahi, i tēnei wā 300, 400 kua tae mai. Me te pārekareka o te reo e rērere haere ana ki waena i nā akona o nāianei. I ahau e kōrero ana ki a rātou, ā, he wairua pai, kei te harikoa te katoa o te whānau. Atu i te waka ama ko nā hākinakina e toi ana mō te wiki, ko te pā tinana, te poitūkohu, te kaukau, kiorahi, Poirewa hoki. Ka mutu a te Rāpare ko te pō whakanahau, pō kanikani hei whakanui i nā tauira nei, otirā i te reo. Rāwhara Tawhai, Te Karere.